Khrista la amüi shangrüti, Abüdongba Tsingrangba chomang khunü, hiba amüsa nyümong arangcheh khüdula, Tsingrangba yu khüdu nyichonung tsü ko changdanung tsü, tsatsa tsü müwajüko, ihsa lümdrümba mütozah Khrista khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Alaa tsü yudsirüti khütoi, Abüdongba Jisu Khrista yu nyinung shulüm, amünyi ko ashula, ako mükyah müdüm baba lanü dangkhidangnangnü nyiyaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salam hi müchire. Chünye, Tsingrangba yu khüdu, changdanung shulüm, azengtacho khüdu, throcheh lile, lipo yareba münga arüh takulanü. Genesis chapter 45, verses 9 following. Ihsa apüm nengla hiroh-i khire. Ade za uwa yanglang thaliwang ko abi te atsudhre Josef-nü hita yore ting. Tsingrangba-nü Ijip apüm la ih yangthsarü kangsohko. Tümünupü ih yanglang rong. Nührü ishenthen linung tsü, nührü tsurü, nührü shümtsurü, nührü san, nührü miza, nührü misü ko nührü licho lüpcho nüpü Goshen la ro ling. Nührü Goshen la likhang, ihnü nührü khakümchehnung. Adesü kang münga yangkong linung. Hütsünü ihnü nührü kukhiti ko nührü kanglungrü mükungsohnyüre. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Lipo yareba münga lanü ihsanü Tsingrangba yu khüdu throcheh, Abüdongba Tsingrangba-nü lang müya lanü ihsa amüi tsurü throre chihire. Ihsa amüi tsurü müwajüre. Ihsa amüi tsurü khyang lede amüwanung müthehchaba tsü lang müya lanü müthehchare throre. Hütsülanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümjejübong akohrü Jisu. Nü anyemüyangnung Tsingrang, achikhirü Tsingrang, amüwajürü Tsingrang, nünü lede ihrü throre, langnüre, müwajüre, khümchore. Nü yu khüdu nyichonung nünü ihrü khyang tase asijüng, ako ihrü lasih king khangtu. Nü chahnü amüwanung amüla ngunung, yudsirüti apüm nü khehla biyocho dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa limih la nguchi nguyang lüpcho akoh ngu nguchi akang linü wünung shulüm, ninglangrü amüwanung khütang chole ko limih amüwanung sü hütsüta müwajürole. Adrong te tsü ihsa müyurüti khyang, mahkhang la ihsa yudsirüti khyang, Abüdongba-nü lang müya lanü ihsa khyang amüwanung müthehchare, ako ihsa khyang chikhire. Hütsüeko, Abüdongba Tsingrangba yula khüyo liro, hilanü ihsanü minute akhi kya kyo nyichonung mükapnung. Ihsanü khode, ahi azengtacho la, khithing mürünang lede yuchiyacho kyo. Abüdongba Tsingrangba-nü, Israelrüti müwajüba müiba ko khakümba tsü pathsa khüdula, ako chünye ihsa Israel tsurüti lile. Hütsüeko arüh khüta müicho, ahi shangla khüta Abüdongba-nü langnücho, hütsüba sü ko chünye sü, nü ko ih Abüdongba-nü müire. Abüdongba-nü müiba tu müchikhi khangla, Abüdongba-nü müiba ihsa khyang tu müjükhangla, abi nengdang sü akükyü müchonü. Abüdongba Tsingrangba-nü, bekhyah apüm la amüi tsurü lang müya lanü müire, lang müya langnü chikhire, ako ihsanü hiba Tsingrangba yu khu nyichonung mükapnung. Ako diba, number 1 la, Abüdongba Tsingrangba chomang tirü chonü, nyitsarü khunü amüwanung nü yang müthehchare. Khode ihsanü, ahi azengtacho la, thing mürünang, Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti müiba, Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti khakümba, arüh troba, arüh tsüta apüm chikhiba, tsü lümthing khanglang, Tsingrangba rü thsayahiya. Bekhyah bekhyah la arühnü yocho münyide, yüpachinung, mülichijünung, tangi adesü hütsü kyonü Tsingrangba-nü adesü thali alaa müwajünung. Abüdongba Tsingrangba achomang tirü chonü arüh müchangsohcho. Ihsanü Israelrüti chongcha se phamüling se lide, khüta arüh tronung shulüm aparü bichicho. Khüta arüh khümchosohnung shulüm shuparü bichicho, hütsü nengdang akhudi lümthingnung. Israelrüti hita tikehnung e ko Abüdongba-nü müdhechongchonü, Jakob tsurü 12 yola, achangrü yola, anyüuba Josef, abi azate Abüdongba-nü müiliba, ako abinü khütang Abüdongba yocho nyiliba khüdu. Azate amungrütinü abi mümüi müri müsoh, shuparü te itsucho, ako abi Ijip limih lang wüko Ijip lila zichehcho. Tange hütsü Tsingrangbarü tsele lümchung. Khode Josef Ijip limih la zichehcho, Abüdongba Tsingrangba yocho nyi, Abüdongba jingring tarü nyitsarü atsa thsacho tsü, Ijip yangthsaba Pharaoh-nü khütang müicho, ako Abüdongba Tsingrangba lümchung tikehsohnung lirü thsachonü, abi arüh yanglila governor yangthsarü kangsohcho ihsa apümnü müdhe lile. Kuthsi apüm michah Josef tsü amichahba Abüdongba thsasohcho. Kang thanye tashi yangkong ronung tselenü yangthsarü te Abüdongba Tsingrangba-nü chotako. Hütsü khyanglangnü kuthsi khüpülung sohpü hütsü michah Josef tsü anürü athingyerü thsasohcho. Khode yangkong tikehcho Josef amung ko aurüti jünirüti yangse hose alongdi müliba surola lide, Josef akang lileba tsü aurü ko arüh jünirünü mümüdhe ta au Jakob-nü, wüng, Ijip limih la la tsuyongnung adrong ngure ko yuchiko, fürü thangchi lile ko yuchiko, hütsüeko fürü linung chowüng, ako arüh Ijip limih lang fürü linung chowüsohchoba ihsanü lede yuchirore. Khode arüh chowü yangthsarü governor shiro lüpcho khüta thsacho atikehcho ihsa apümnü müdhe lile. Achangka la Josef-nü, nührünü iba, nührü nirü Josef tsü iye. Ako adesü kang münga lile yangkong, hütsüeko zanü chadong. Hütsüpü uwa, ako jünirüti, nührü tsurü nirü shümtsurüti, lüpcho kukangnungrüti apüm nü khonü rong. Iyola, question ngala, nührü ling, ihnü nührü kangnung, ihnü nührü khakümnung, ihnü nührü tronung, ako arüh jünirü te yochoba, ihsanü ade Bible la, lipo yareba müngala, khütang tsü yuchiko. Hiba yukheh hi, Tsingrangba-nü direct mah, tange süla, nyitsarünü nyitsarü trochoba. Ijiprünü, Josef tronü, anüchirü kangsohko, kuthsi michah, langnürü kangsohko, ako Josef-nü, arüh jünirü turüti, hütsüba kuthsi khunü, khümchochoba, trochoba, nyitsarünü nyitsarü trotachoba, Abüdongba Tsingrangba yula ihsanü khütang tsitsa müdhe lile. Abüdongba Tsingrangba-nü nü alirü kangsohba tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü nü throchehba tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa lithro zikehsohba tsü, ihsa lithro nükehchaba tsü, lithro khüdu, amülung khüdu chongcha lirü nükehchanung, chongcha lirü trosohnung shulüm Abüdongba-nü ihsa müwajüre. Nü alirü kangsohba, nü akhi amüdherü kangsohba, nü atsa kangsohba tsü, Abüdongba Tsingrangba lümchung lango lile. Nü müling alirü thsaba, nü müling lüpcho akhi amüdhe atsa nguba, nü ying khüdi, nü du tsu, nü du yong pümnung nengdang, Abüdongba-nü mümüwajü, Abüdongba-nü mütro, ta nü liba khunü chongcha lirü, phamüling lirü, trosohnung nengdang, Abüdongba lümchung nü thingke hütsü lile. Hütsünü, asi azengtachola, Luk thüro sangreba kehla, Abüdongba Jisu Khrista yula hita yo lile. Aparü khyang jang ko Tsingrangba-nü nührü khyang jünung. Achache nührü khyang ajing, nyümchi, shechi, tha, tha jünung. Nyümchi, shechi, tha, tha jünung. Ako yoba, atikehlang tsü thingkhanglang, aparü khyang jang. Ako yonü lile. Hütsüeko, nünü tu nguchi atsa nguchiro, Abüdongba-nü thingyo lile. Nünü tunü, phamüling lirü, longri lirü, lümbanü lirü, troro, Abüdongba-nü hütsü khirang lile. Lümkeh yale, Ako Abüdongba-nü thalinü khyang alaa müwajürere, trorere. Abüdongba Jisu Khrista yula yoba tsü hita du la mah ko. Abüdongba Tsingrangba yula, ih thsatsodhing, ihnü cha müchanang ih thsatsodhing ako yo lile. Abüdongba Tsingrangba-nü ih thsatsodhingba tsü hita du la mah ko. Nühnüsü thsatsodhing, Abüdongba-nü müwajü mümüwajünang. Akang la Abüdongba-nü müwajücho yuzi adrong lile. Yonge müyokhang, hi lango chingki chingnangrü, mahkhang lango khüdu, nührü chah tunü longdi ko akang lirerüba sü mah ko. Khrista lirü tsü, Tsingrangba lirü tsü, tange, hiba yunü la yocho kyonü, ih khüdu tronung, nü khüdu tronung, phamüling lirü khüdu tronung tsü, aparü nyü khüdu alirü kangsohpü, aparü nyü khüdu tsü kang lisohpü, hütsü khunü trore, rükureba tsü, akang lila, adrongbi shiro lile. Ihnü nguchi atsa nguchinung shulüm, apa tusü mülinge, camera atsa khüdu la tsatale. Tunüo khangla hi khunü, lüpcho chünye ate hiba shangla la, nguchi atsa nguchichehrü tsü pü, dangkhidangnang yingyachoba. Nührü atro nührü arüku khunü, adi ihsa bete müdongbaba. Still, camera yathi khyaba müdongbole ako hilanü, ihsa kang anyüo dashi, Tsingrangba yu nyichorole. Tange hiba camera tsünü, zoom ako tsire. Ai kya liba tsü amünyi zingronung tharonungba, amünyi liba tsü ashunü hi tsinungba, zoom thsanung tsüla hiba camera la abi, hiba machine tsü müzerü thsachonü, müdongba ko khyünung chah khunü alang mülirübai. Hütsüko ih dangkhidangnang, Abüdongba te, nü nguchi nguchinung shulüm, video camera, khüdu khüta khüta tsatale, Abüdongba, müwajüng, müwajüngba dangkhidangnang yingyacho, ihsa ashimükhong, kang nyüreba münga, lümkeh müze mong chinung, hapta khüdu lide. Abüdongba Tsingrangba-nü hiba video camera müwajüchoba, ihnü yuzi thsare. Hiba video camera hi, ichi naya münga mii müze. Hiba video camera khüdubinü atsa, yoe khanglang, imükhürünü la mülichehnung tsü atsauba müwajüba hi. Ihsa, Sangtamrü, kukhiti tunü, künyang longphinü, ihsa mono khiyotinü ze, künyang longphinü, hiba camera hi, ih khyang chiya khüdu thsanü, lichehchoba, chünye, hiba camera binü, Tsingrangba nguchi nguchichehnung tsü, müwajüba hi. Ihnü Abüdongba te dangkhidangnangcho, ako Abüdongba-nü, nü khunü chotacho, nü khunü ih khyang amüwanung tsü jücho. Hütsünü, lockdown, mahkhang lango, phamüling lile ko thsange, tu atranung mühle, Tsingrangba yu khüdunü ihnü, nüta ati rochisohnung. Tsingrangba yu khüdunü ihnü, nü rom rochisohnung, Abüdongba Jisu Khrista-nü, abi nguchi nguchinung shulüm, hiba video camera atsauba müwajüko. Nyitsarünü nyitsarü troba. Nünü ih troko, ako nünü ih trocho khunü, hiba camera khunü, ihnü, Tsingrangba yuse arangcheh, ih mürocheh nge nührü yang, hiba Tsingrangba yu tsü, hi müchichehnung tsü, Tsingrangba-nü, nü throchehcho, nü müwajücho, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nguchi hütsü atsa nguchisohnung shulüm, nü throchoe, nü zikehsohchoe, nü müwajüchoe, ihsa lithro müwajüchoe, hütsünü, nyitsarünü nyitsarü, ako lithronü lithro trotanung tsü, Abüdongba lümchung, abinü hütsü nguchisohnyüre ko, akhudiba la, ihsanü hütsü nyichore. Ihsanü anyüuba la, khode thing müthehcharo, Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba tsü, direct Abüdongba-nü hiba amüwanung tsü ihsa yang müthehchare. Abüdongba-nü, nü yang müchong khüdi, süsü mübichi, süsü mütangchi, tange Abüdongba-nü müwajüre. Kang chithanye milang khutsiba, Josef müirü süla, aza azanü sükhangpe, alongdi müli changka bepü, adela, Pharaoh yangthsaba, abi chahnü trahchoba apüm tsü aza azanü, Josef mümüdhe kangtsiko, asi surorütinü, hiri tu hong tu trah mümüdhe, yukheh mii thümbeko, khai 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 khainü, Josef mahkhang la arüh jünirü, mahkhang la Israelrü ko yonung, mahkhang la Ibrirü ko yonung, Ijip lila, khüdubinü suche müsurüba, lakh thüro milang suche müsude. Arüh müirü süla changka sükhang bepü, asi surorü tsünü, nümo nütsa müsurüba, thüngi müsurüba, hiri hi, adela, khüdupinü zikehpehpü, hiri pohki ihsa Ijiprü, alongdi müliba surola züdu bekhang mütsanung e. Israelrüti, Ibrirüti hi, Ijiprü yurü kangsohnung e pü, kang hütsütoi khutsiba khanglangla, Ibrirü, Israelrüti, khingchi müsucho, hütsütade, Abüdongba Tsingrangba, mükünyangcho. Abüdongba Tsingrangba-nü Ijip limih la hi kyo chongcha la mülisohnung e pü thongchehpü. Hütsülanü nüchehnü Kanan lang nowünung shulüm. Mosa tsichehcho ako arüh Ijip limih lanü nücheh konü kang yare dashi tsürü shide. Abüdongba Tsingrangba-nü Ijiprü arüku mükhya. Abüdongba Tsingrangba-nü Amonrü, Amalekrü arüku mükhya. Tange hi bekhyah arüh tsürü shidela. Abüdongba Tsingrangba-nü ninglangnü direct manna müthehchehchoe ako yonü lile. Abüdongba Tsingrangba-nü arühnü shutsunyüde, mümüyü, mümüthrü, müthehchehchoe ko yore. Hila nyitsarü khunü mah ta Tsingrangba-nü direct müwajürüba. Hütsüeko hila, Abüdongba Tsingrangba khunü ihsa nyüpa müi bekhyah direct abinü müwajüreko, abinü troreko, abinü lede nü tronung rungnüm du lileko. Abüdongba Tsingrangba-nü amüi tsurüti, sükhyang sü münyüm kehchehpü, ninglangnü müchong khüdi amüwanung müthehchehcho. Ako hiba manna-nü Israelrüti kangcho. Nührü tunüsü yocho nyikhanglang. Ninglangrü yingki yingthsanü, nührü kangnung e ko yoba tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü nyingcho lile. Ihsa tunüsü Abüdongba yocho nyikhang, ihsa tunüsü yuje la tsehkhang, ihsa tunüsü abi yuzeng bichikhanglang, abi chah müre ko tsehkhanglang, hiba bekhyah Abüdongba Tsingrangba yunü yoba tsü. Ihnü nührü müwajünung, ihnü nührü tronung, ihnü nührü khümchonung. Johan akhi 15, arüh 5 la yoba tsü. Ih shükusisha, ako sü I chah chingkehpüro, abi la lede müya müratu linung e, khodesü müsütanung e, mümükunung e, atüzü Abüdongba Tsingrangba chah shükeh lirü tsü, ih yangde ih khode, ih phamülingde, Abüdongba-nü müdherü tsü trorü, Abüdongba-nü langnürü, Abüdongba Jisu Khrista amüwanung la, ihsa yudsirüti chünye dashi kangroleko abinü. Ijala tu mümüdhe, müchong khüdi tu lümchongnü thingke licho, hütsüla tu tsürü chirüba. Ta nü nengdang amüwanung tsü Abüdongba-nü nyümong mükhu lümchong chong yoba jüba. Hütsüba amüwanung la Abüdongba-nü langnü rolenung. Hütsüba amüwanung la Abüdongba-nü tro rolenung. Ihsa apüm künyang ta Abüdongba Jisu Khrista nengla yocho nyinü nohlüm mütsa kyo, hiba amüwanung tsü kyowünung, Abüdongba Jisu Khrista yunü khütang dsitsa yore. Riwürü Paul-nü Philippi la liba yudsirüti te Philippirü akhi 4 arüh 19 la, I Tsingrangnü nührü tsüta apüm chikhinung, ako yo lile. Arühnü jünung, arühnü jünung ko mah ko, tange Paul-nü yoba tsü I Tsingrangnü, nührü tu tsütaro, hiri apüm chikhinung. Abüdongba Tsingrangba apunü, ihsa khyang rungnüm yoba jüba tsü, lede, ihsa hütsüla künyang longphi, Abüdongba amüwanung la, akoh ngu, tsuyongnü, kyonü royale ko ihsanü müdhe lile. Amüi sanü tsüti, Abüdongba yocho nyi, Abüdongba Jisu Khrista jingdang la tsehnung müküp, hütsü khanglang Abüdongba apunü, rungnüm yoba jüba amüwanung tsü, tsunge mütsukhang, yonge müyongkhang, nünü ngunung e ko anyüula ihsanü nyichore. Asanguyang rode, hila, Abüdongba Tsingrangba-nü, nüpunü nguchichehchola müwajüre, ako yonü lile. Nüpunü nguchichola, nükhehnü nguchichola, Abüdongba-nü hütsüla amüwanung tsü jüre, hiba amüwanung. Hütsünü, Joshua 5 arüh 12 la tsü, hütsü shikhe tinü, arühnü Kanan lilanü, chürocho tsang tsucho, ako yonü lile. Tsingrangba-nü müyuthsajü, mahkhang sünang shubarü roko müyuthsajü, tange arüh parü Israelrütinü, akong ase lila, tu müliba, alongdi müliba, hütsülanü, arühnü nguchicholanü, Abüdongba-nü müwajürü, tsamarü khütang tsü chisohrü, akong ase lire, tusü müchüroba yoe khanglang, lipi liroh-i tu, hütsülanü kipo chehsohrübai, hütsülanü tsama müya mürü chürosohrübai, ako tsunge mütsukhang. Arüh langla yangtap roba, langla arüh toroba, Tsingrangba-nü arüh rükuroba, hütsü pehjüba khanglang. Adela, nührü lichiko, nührü parünü müküp nguching. Nührünü nguchicholanü, ihnü müwajünung ako hütsülanü nührü akang liwünung eba, Tsingrangba-nü yoba tsü, thsayahiya nguchi lileko. Amüi ihsanü tsüti, Abüdongba-nü ihsa khyang jingkherü atsa müwacho liba, nguchinungba lümlong tase cho liba, tsere tseshi tu münguchiko pümkhang tu atsunung ngunungrü. Lu thsa thingrü, fürü mükhürere, mütsarere, khüdubi müküp thingko, mütsa ako ihsa, nyitsarü yangthsanü, she liberübai. Anyebi asangbi mümüküp thingrübai. Tange nünü müküp thingnü, Abüdongba-nü yoba, langla tsü tse wükhanglang, Abüdongba Tsingrangba-nü müwajüre, Abüdongba-nü tore. Abüdongba Tsingrangba-nü, nü kheh nguchila, müwajünung e. Nünü tu nguchiro, hütsüba amüwanung la, nührü kukhi nührü akang, nührü mülung müwajünung eba, yo liba tsü, Tsingrangba yocho nying, müküp nguching, hütsünü Paul-nü, Thessalonika la liba, yuzirüti te yoba tsü, münguchirü la ayangtap mii tayangtap, ako yo lile. Tsere tseshirü, münguchirü, tayangtap ha. Tsüta mühle, müküp nguching, ako hütsünü tsuyongnü akang ling. Nünü tu münguchiba Abüdongba te dangkhidangnang tuchonü tu müwajünungrü. Tange sürünü müküp nguchiro arüh nengdang amüwanung, arüh nengdang lede Abüdongba-nü tronung rungnüm lile. Ihsa hiroh-i town khüdula, parü roh-i mah arüh tsü, alih thangchi müli, ai kya kya du lirübai, alih tsüsü. Ako hütsüla, tu ihrü la, alih tü thsanungba mii lirü mah arüh tsü ko nünü lümnung kohle. Tange, ade, town level la, thing müthehchade. RCC thsaba hütsü michah terrace la, ngu yoba, thermocol hütsütari la, mall alih su yokonü, hengi khütang tsü chürorübai, hütsüla, dragon fruits, khütang tsü sirübai, hütsüla, kupi khütang tsü rübai, tu yorünang, khütang tsü chürorübai. Dukan la, ade ihsanü, tsingdhingde, hengi apong, ai kya khüdula, tsi mükyanü, lirübai re. Iche bucket lanü lirübai. Tange nünü nükubede, alih chukonü, nünü hütsüla hengi lango dusü yokhang, kupi lango dusü yokhang, mürüsi lango dusü yokhang, ihsa hiroh-i lilang lala, tu longrünang, apüm tsü chürorübai re. Organic, müi müyoko chüroba, afü nengdang sü atsa, ihsa economic, kuthsi sü khümchorüba, nükubede alih ai kya dusü likhang la, ihsa apümnü hütsüla, müküpnü nguchinung, tu münguchiko khütako müwajünungrü. Nührü khürünü longuba linung kohle. Khüdu, Naga Gaon signal lang ihsa lithro lila, ihrü staff kukhi münga liyale. Ihrü staff ti kubede alih ai kya kya ating lichola, ihrünü khodesü ating mübechere. Tu bekhyah mühle ihsa la kidu sü ti khanglang tsü turüba, hütsünü, khübibi Jisu yo, hütsü retsu, Jisu retsuba khanglang hütsüla alih mükyakoko, thali mall yoba, adesü hütsüla, lango lingli khüdula, mahkhangla mürüsi dong khüdula, mahkhangla hengi dong khüdula, mahkhangla kupi dong khüdula, lede hütsüla, jünangrü tsü chidu chire, ako hütsüta ihrü staff ti, changda changda tsurochoba, nührü khürünü la ngure. Ademi, gate züdulang thing, mürüsi dong khüdu yale, staff kubede, khütang tsü mürüsi azangzangba, ko tsü mürüsi ko tsirü tsai. Ako hütsüla mürüsi azangzang tsü sidu sirüba, hütsüeko asi sarünü hütsülanü, la balongnü, achar külüpba tsü, khütang kyarübai, hütsü changda tsu thingrü. Tomato, pingana season la azangzangba, yo-e khanglang atiti atsa du tsurüma, ihsa local yo azangzang, hütsü sala tuma, tange asi sarünü hütsü khyapalungnü, hütsülanü achar külüpba tsü, adesü hütsü akyauba, hütsü ihrü changda tsule, hütsüta künyang tanü, Abüdongba-nü ihsa khyang alih mütam müwajüba tsü, ichoba nyenü müküp nguchicholanü amüwanung ngurü müdorü. Müwajürü müdorü, hita dula changyang müpehjü, hütsüeko, nükude mahkhang, nüku michah, lango dusü ating likhanglang, lango mahkhang, lango la nguchiting, Abüdongba-nü müwajüre, ako asangula, ihsa apümnü müdhe, Abüdongba rü amüwanungnü ihsa kho tingchoba, Tsingrangba yula yore. Achangka tsü amüyula khode ihsanü thingrünang, Tsingrangbarü thsayahiya nguchi tsü lümthingkhanglang, nü rorü khunü nü müwajünung, nü rorü khunü chikhinung e, ako yonü lile. Ihsa adrongnü lümre, khüta ko ihsa rorünü ihsa tronungrü. Khüta ko ihsa rorünü ihsa lang mütonungrü. Ta Abüdongbarü nguchi tsü tirale tunüo hila. Khidhingcho akhi 14 arüh 9 lanü ihsanü khidhingkhanglang, Israelrütinü khode Jericho mahnung bekhyahchicho, monotinü jümjümnü, Ijip lila ihrü alicha mülicho mahkhanglang, tsuba yongba mülicho mahkhang, hila arorüh khehla ihrü züdu changkanungba, khütapü ihrü hila norocho. Jerichorü hiri mükohnung, khüdubinü arüh shulu tsü, khüdubinü arüh pümdrong atsa, hila arühnü ihsa kohcheh ihsa changsohnungba ko ringtade, arüh langnürütinü yoba tsü hila. Tüdrü, arüh tsü ihsa tsuyongnung thsanung ko, Abüdongba-nü ihsa tronung ko, ako yonü lile, ihsa yula, aikya müphishunung ko le ta New King James Version, mahkhang King James Version la, "They are our bread," ako yo lile. Arüh tsü ihsa tsuyongnung, kangsohnung e, tüdrü, türing, Abüdongba-nü rungnüm chung liba tsü, ihsa khyang jüriri, ako yonü lile. Abüdongba Tsingrangba-nü, nü rorüh bichi nü müwajürü, Abüdongba Tsingrangba-nü ih rorüh bichi ih tikehchürüba. Ihsanü adrongbi, ihsa rorüh thanyirü, arüh nyüm mahkhang nguchi amütsa nguchinung thsa kangberü, ta nü rorüh liba tsüsü Abüdongba lümchungnü tingkeh khüdu, licho khunü nü rorüh yoba jüre. Arühnü nü khütoi ichinang, arühnü ih khütoi ichinang, hütsütoi ihnü müza müki, ako ngunü, arüh bete müngasehnungba, arüh bete lüpcho tsü nguchinungba, müküprü tsü, tsipurü baire, kohchehrü baire, lüpchola, Abüdongba-nü nü rorüh khunü nü müwajüre ko yoba tsü hütsü. Israelrüti khode Samaria la yangdi mükangdipü, alongdi müli, aza, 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 azanü hapta chonu khüdu tsi müsurü, tsuba yongba apüm Samaria yangdi pohki, tsukhang yongkhangpü, yangse hose, Syriarünü mükangdipü, alongdi müli lide, müphirü kehrü Israelrü arüh nyüm müya, yangrünü ibechoba, yangla müzürosohkonü amilang lisohchoba, arüh müya chodarüba, ihsa Samaria yanglang züdunung tala, hütsüla sü tu tsunung lirü mah zü sünung. Arorüh yanglang wükhang hütsüla sü kümütio ihsa müpseh sünung. Tange, Abüdongba-nü chomang khanglang, arühnü ihsa khyang tsuba yongba, jünung ko lenung rong, Syriarü yanglang wünung ko arüh müya thaptapü, arüh wüde. Syriarü apüm khüptsi khangpü. Kümütio Abüdongbarü thsayahiya tsü, arüh müya tsürü chiba tsü, ningki yua roh-i, yuchisohba linung. Arüh müya tsürü chiba tsü, arorüh hajar adrong, Syriarü mahnung rorüh roh-i, yuchisohba linung, Syriarü apüm tsi khangpü. Arüh müya Syriarü kemba chidela, tsang atsa, hi atsa, jingkhi atsa atsa, tsuba yongba, hi to yobapü, süsü müli tsi khangpepü, aya. Ihsa nengdang, yusi atsa nyümong tsü hi mah to. Hiba yusi atsa tsü, wükonü sophonung ihsa nyitsarü te, ako arühnü wü. Arüh müyurü te yocho, Israelrüti chüro te la achehnü, arüh rorüh tsuba yongba atsa apüm arüh changda tsuchoba. Ihsanü lede, anyüuba yangthsarü, akhi 6, ako akhi 7 la khi wükhanglang, khütang tsitsa yuchire. Abüdongba Tsingrangba amüwanung tsü hütsüre, arüh rorüh khunü Israelrüti khümchochoba. Adesü hila, Abüdongba Tsingrangba-nü Jericho mah-de Israelrüti te, nührünü Jericho la liba kohro tusü tekhyü. Nührünü yangtsü mücheng tusü tekhyü ko yoko ta Akhan-nü fücho ako hütsünü mümüdhepü wü Ai yang mah-de Ai yang la Israelrüti rothsarü adrong kyüsehcho. Abüdongba-nü nührünü amünyi shita ko. Ako hütsü yangchicheng te Akhan rangchehcho, Akhan ko arüh tsutu apüm longnü kingse süsohba khanglang. Abüdongba Tsingrangba-nü thali Israelrüti wüng ako Ai yang tsü anyüpiu ihnü nührü khyang jüko mücheh. Nührünü hütsüla liba müyurü apüm kingchüm süsoh ko chünye la nührünü Ai yang liba kohro apüm zangkhyang nührü khyang ako jücho. Arorüh yoko roti apüm tsü nührü khyang ihnü mülajüre. Arorüh khüdu yoba jüba tsü hita du lümah, hütsünü Tsingrangba yula nürorüh müing ko yoba tsü hütsüre. Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti khütoi müicho. Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti khüta müicho hütsü kyo chünye Israel Tsingrangnü nü müire nü tore. Ijip limih pehjüba, shubarü limih yo khanglang Kanan lila züduba khanglang, arühnü müküpnü nguchi nohlüm atsa khyücho khu, hiba Kanan limih tsü arüh yo kangcho, arüh amüwanung la tsehcho ihsanü müdhe lile. Amüi san atsati, hiba yunü la ihsanü ade nyicho ko, akhudiba la, nyitsarü khunü nü tore nü müwajürere. Müyurüti tsü sohnung, ih lümchang tsirü chongcha lirü, khümcho sohnung shulüm nü alirü kangsohcho, nü akhi amüdherü langnürü atsa kangsohcho, rangta yoba, nünü changdang. Nünü nguchi atsa nguching, lithro khüdu zikehsohba tsü, nguchi atsa nguchisohnung shulüm nü zikehsohchonung, nünü, khairi la anguchinung atsalang, müküpnü nguchi atsa nguching. Anyüula, Abüdongba Tsingrangba apu khehnü nü müwajüre, apunü nü tore khüta Israelrüti mananü kangcho hütsü kyo, ninglangrü mana, ninglangrü yingki yingthsanü nü kanglenung, tütrah türing, tu tsunung, yongnung ko tütrah, Abüdongba-nü nü müwajünung, asa ngula, Abüdongba Tsingrangba-nü yocho roh-i müküp nguching, ako hütsüla nü akang linung. Nünü nguchicho lanü, nü amüwanung ngu, nünü nguchicho lanü, pungro hironung, yali hilinung, hiba amüwanung tsü nyitsarü khyang jonü lile. Müküp nguching, Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü langnünung, Abüdongba Tsingrangba jingte, amüyüula, ihsa apümnü ihsa rorüh müinung tunüo, nü rorüh tsü, nü nengdang, nü torüh atsa chüronung ko, ako nü rorüh khunü, nü ako ngusohre. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba yula tu yocho, ihsa apümnü yocho nyi, Abüdongba yuzeng tu bichinü, ihsa tsü khanglang, hiri lang papa, müyalanü, Abüdongba-nü amüi tsurü tore, abi chah yutsirü tore, ako nü phamüling mülisohre. Hiba kang, 2022 hila, chünye dinü dikehba, December sangreba khüdu müchidashi, ihsa apüm, Abüdongbarü amüwanung la, künyangnü, hiri amüwanung lang papa, müyala, lang khüdu anyüh, khüdu anyüh la khüta khüta, nünü shirünung, nünü ngunung, hiba amüwanung la, künyangnü wü, kang changka, Abüdongba khyang anengse jonü wünung müküpnung ko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü la, müwajüng, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre, khüdunü nü yu nyichoko, nü yu nyichorü apümnü nü ala müwajünü. Nü lang la tsü ako ngu nohlüm atsa kyo amnü amüsa lümchung du dikehsoh, nü yocho nyirü nünü lang papa müyalanü müwajünung yo lirü thsachonü. Hiba amüwanung tsü kyo, nü yang ronung ako nü te aronü tsehnung nünü trong ko rüku nguchiti thümza shozide. Khrista achomang langnü bairü apüm te ze lingba nü khehla piyo jüre, uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen.